Hari ini kita mau review cara unboxing barang milik orang lain secara gratis, cepat, dan pastinya ilegal. Nggak perlu nunggu kurir paket, mas-mas berkupluk hijau ini langsung ambil sendiri kopernya lewat jendela. Layanan selfie cup yang sangat satset. Setelah dapat mystery box berbentuk koper, mereka langsung tancap gas. Semoga isinya bukan tumpukan skripsi atau cucian kotor ya. Rating untuk pelayanan kurir gaib ini 10/10 buat kecepatannya, 0/10 buat akhlaknya. Menurut kalian, isi kopernya apa? Komen di bawah.